Straeon nos da Sali Mali. Gôl gan Tudur Owen. Roedd Jac Do yn eistedd ar ben y goeden yn yr ardd. Roedd o'n gwylio Nicw Nacw a Jac y Jwc yn cael hwyl yn chwarae pêl droed. Roedd Jac y Jwc yn sefyll yn y gôl tra bod Nicw Nacw yn ceisio sgoro. Gôl! gwaeddodd Jac y Jwc wrth i Nicw Nacw gicio'r bêl i mewn i'r rhwyd. Waw! Gwaeddodd Jac Do. Da iawn ti, Nicw Nacw, meddai Jac y Jwc. Rwyt ti'n andros o bêl-droediwr da. Hedfanodd Jac Do i lawr o'r goeden a glanio ar ben y gôl. Dwi'n meddwl fod Jac Do eisiau chwarae pêl-droed hefyd, meddai Jac y Jwc. Dwi ddim yn meddwl fod hynna'n syniad da, atebodd Nicw Nacw. Pwy yn y byd glywodd am aderyn yn chwarae pêl-droed? Mae Nicw Nacw yn iawn, meddai Jac y Jwc. Dydy adar ddim yn medru chwarae pêl-droed, siŵr. Wyt ti'n barod te, Jac y Jwc? gofynnodd Nicw Nacw, cyn iddo gicio'r bêl tuag at y gôl eto. Ydw, dwi'n mynd i'w dal i tro 'ma, gwaeddodd Jac y Jwc. Ciciodd Nicw Nacw y bêl, ond cyn i Jac y Jwc gael cyfle i'w dal, hedfanodd Jac Do yn syth amdani. Glaniodd Jac Do ar y ddaear gyda'r bêl yn sownd yn ei big. O diar, meddai Jac y Jwc. Ddwedes i nad oeddet ti'n medru chwarae pêl droed, meddai Nicw Nacw. Mi geisiodd Jac Do grawcian, ond doedd e ddim yn gallu gwneud sŵn. Roedd y bêl yn dal yn sownd yn ei big. Mm, mm, mm! meddai Jac Do. Tynnodd Nicw Nacw y bêl oddi ar big Jac Do, ac yna gwnaeth y bêl sŵn rhyfedd. Psss! O na. Doedd y bêl ddim yn grwn bellach. Roedd twll yn y bêl, a'r gwynt i gyd wedi mynd allan ohoni. Roedd hi'n fflat fel crem pogen. Waw! gwaeddodd Jac Do. O, edrych beth sy 'di digwydd, fedrwn ni ddim chwarae pêl-droed rŵan, mae'r bêl yn hollol fflat! cwynodd Jac y Jwc. Mi wn i beth i wneud, meddai Nicw Nacw, wrth redeg mewn i'r tŷ gyda'r bêl. Ymhen dim, roedd Nicw Nacw yn ei ôl gyda'r bêl o dan ei fraich. Roedd e wedi trwsio'r bêl, roedd e wedi rhoi plaster dros y twll ac wedi llenwi'r bêl gyda gwynt unwaith eto. Mae'r bêl fel newydd, meddai Nicw Nacw. Hwrê! gwaeddodd Jac y Jwc. Waw! gwaeddodd Jac Do. Ond dwi ddim yn meddwl ei fod e'n syniad da i Jac Do chwarae pêl droed eto, meddai Jac y Jwc. Rhag ofn gwneud twll arall yn y bêl. Fe ddechreuodd Nicw Nacw a Jac y Jwc chwarae pêl-droed gyda'i gilydd unwaith eto, ac fe ddaeth Jac Do i eistedd o dan y goeden. Teimlai'n drist iawn. Daeth Sali Mali allan i'r ardd a gweld Jac y Jwc a Nicw Nacw yn cael hwyl wrth chwarae pêl-droed. Sylwodd Sali Mali ar Jac Do yn eistedd o dan y goeden. Roedd e'n edrych mor drist. Wel, Jac Do bach, meddai Sali Mali, pam yn y byd wyt ti'n eistedd ar ben dy hun? Waw! meddai Jac Do yn edrych yn drist. Esboniodd Nicw Nacw a Jac y Jwc yn union beth oedd wedi digwydd. Fe wnaeth Jac Do wneud twll yn y bêl gyda'i big, meddai Jac y Jwc. Do, meddai Nicw Nacw, a phan dynnes i'r bêl oddi arno, mi wnaeth sŵn psss. Wrth feddwl am Jac Do yn methu siarad, ac yna'r bêl yn gwneud sŵn wrth i Nicw Nacw ei thynnu oddi ar ei big, toedd Sali Mali ddim yn medru peidio chwerthin. Waw! meddai Jac Do yn flin. O, Jac Do bach, mae'n flin gen i. Dwi ddim yn chwerthin ar dy ben di. Dwi'n chwerthin wrth feddwl am y bêl yn byrstio ar dy big, meddai Sali Mali. Ond doedd Jac y Jwc a Nicw Nacw ddim yn meddwl ei fod yn ddoniol. Doedden nhw ddim yn chwerthin, a doedden nhw ddim am i Jac Do chwarae pêl-droed efo nhw rhag ofn iddo wneud twll yn y bêl eto. Oh, dyna drueni, meddai Sali Mali. Roedd Jac Do mor drist nad oedd yn cael chwarae pêl-droed gyda'i ffrindiau, fe hedfanodd i ffwrdd. Edrych arna i'n sgorio gôl, Sali Mali, meddai Jac y Jwc wrth iddo gicio'r bêl tuag at y gôl. Ond yn anffodus, fe roddodd gymaint o gic i'r bêl, fe gododd yn uchel i'r awyr ymhell dros y gôl, a glanio ar frig y goeden. O na! gwaeddodd Nicw Nacw. Edrych beth wyt ti 'di neud, Jac y Jwc! O dear, meddai Sali Mali. Ti wedi cicio'r bêl i ben y goeden a mae hi'n sownd! Be nawn ni? gwaeddodd Nicw Nacw. Y, fe fydd rhaid i ti ddringo i'w nôl hi, mynnodd Jac y Jwc. O, dw i'n rhy fach i ddringo'r goeden, meddai Nicw Nacw. Fydd rhaid i ti neidio i nôl y bêl, Jac y Jwc. O, fedra i ddim neidio mor uchel â hynny, siŵr, meddai Jac y Jwc. Wrth i Nicw Nacw a Jac y Jwc grafu eu penne yn edrych ar y bêl ar frig y goeden, fe gafodd Sali Mali syniad. Dwi'n nabod pêl-droediwr o fri fyddai'n gallu cyrraedd y bêl yna, meddai hi. Pwy? gofynnodd Jac y Jwc a Nicw Nacw ar yr un pryd. Gwaeddodd Sali Mali yn uchel, Jac Do! Yn sydyn, dyma Jac Do yn hedfan uwch eu pennau i fyny i frig y goeden a chicio'r bêl i'r llawr. Hwrê! gwaeddodd pawb. Diolch, Jac Do, meddai Nicw Nacw a Jac y Jwc. Fyset ti'n hoffi chwarae pêl-droed gyda ni? gofynnodd Nicw Nacw. Wa! meddai Jac Do yn hapus. Ond paid â defnyddio dy big y tro yma, meddai Sali Mali. Chwerthodd pawb. Ymhen dim, roedd pawb yn chwarae pêl-droed unwaith eto. Fe giciodd Jac y Jwc y bêl at Nicw Nacw. Wedyn fe giciodd Nicw Nacw y bêl at Jac Do, ac yn sydyn daeth sŵn Psst! O na! gwaeddodd pawb. Dim eto! Wa! meddai Jac Do.